Lisa, ia, vaeane le laau na fausia. Faafetai i le Atua, ia, o lea foi ua maua se avanoa ta vaaselua ai lau polokalame i lenei afiafi. Ia, viia le Atua. Salo, viia le Alii, faafetai i le Atua i avanoa lelei. Ia, ua mafai foi ona ta toalua ma ta auauna faatasi ai e ala i le polokalame o Laa i le Tupu. Ia le Alii. Ia, ae i ai le talitonuga, ia, e ao ai ona tatou afe muamua i le toeaina. Ia, amene. Fai se tatou tatalo, ia ona amata ai loa lea o le tatou polokalame. Ia, tatou amata i le tatalo. Faafetai Tama, faafetai Iesu Keriso, Haleluia. Faafetai Agaga Paia, faafetai lou lelei, faafetai lou faamaoni, faafetai lou matagofie, faafetai le soifua i le ola o le malosi o le tino, faafetai i lau faamalologa, Haleluia. Faafetai i au faamanuiaga Tama. Praise the Lord. E fai ae o matou loto ia te oe ona o nei avanoa lelei. Iesu. Ua maua foi e au auauna, matou te talatalanoa ma faasoa ai e ala lea i lau Afioga Paia. Talo Tama i le amataina o lenei polokalame, tatou ma oe se i oo i lona faaiuina. Fesoasoani mai oe Agaga Paia, agalelei foi i ou tagata, tagata o lou Malo, se isi lava e maua mai lenei polokalame Tama, apa atu le mana o lou Agaga Paia. Haleluia. Fesoasoani i loto ma finagalo. Faamanuia oe i le polokalame nei, faamanuia i ou auauna. A uma ona matou faia, ia maualuga ai pea lou viiga. Au faamanuiaga aua ne i mavae lea ma i matou. Faamagalo i matou i o matou sese ma o matou faaletonu. Viia oe Tama e faavavau. Amene. Haleluia. Amen. Praise the Lord. Haleluia. Ia, ou te fiafia e avea ai lenei avanoa, ia, e faatalofa atu ai ma avatu se faatulima o le polokalame o le Laoai o le Tupu i lenei itula. Faatalofa atu ai lea Samoa le atunuu tofi, ia, mai lava i mauga tetele seia paia mauga iti. O utu tetele ma utu taulagi, ia, ou te manatu, ia, o le a le oo ia lava se leo auauna nei. Ia le Alii. Ae matou te fiafia e faatalofa atu, ia, i tamalii ma failauga o tuaa lauao sinasina, latou tapuaiga mau, ia, o uo ma paaga masani o le polokalame nei ma le auaunaga a le Global Kingdom. Ia, se oo lava i fanau talavou, tatou fanau iti. Ia, ae matua ia le tuu. Ia le Alii. Faatalofa faapitoa i le aufaigaluega totofi a le Atua, o e o lo o galulue i le talaiina o le talalelei o le Malo o le Atua. Faapea lea, mai ia te au nei, Johansone, ia ma le susuga i le faafeagaiga nei Aninai. Atu faapea atu ai, Ia le Alii. talofa, talofa, talofa lava. Amen. Malo le soifua manuia, malo le tuufolau lelei. Ia, o le polokalame o le Lao e Tupu. Ia le Alii. Ia, lau susuga i le feagaiga lenei pe i ai se vaega e te fia pai i ai e ta te le i. Ia, talitonu lava e leai. Talitonu lava e o lo o taimua pea lau Afioga foi i le Aposetolo, ia, po o lau Afioga foi lenei o Misa. Ia, talitonu lava ia taua lena ua i ai. Ai. Ia. O lea tatou te i ai i le tama o Nehemia. Ia le Alii. I le lua vaiaso talu ai sa ou faasoa ia te oe i le polokalame o Laoa le Tupu mai le tusi lea a Nehemia lona mataupu e tolu, mai le fuaiupu muamua seia oo i le fuaiupu e 12. O le mataupu lea, ua amata ai le galuega ma le mafuaaga na tuua ai e Neemia lana galuega o le tautuaina i le mea sa faaesea ai o ia, ae toe agai i totonu o Ierusalema. Mai le fuaiupu muamua agai i le fuaiupu e 12. O lea ua amata le galuega o le toe fausiaina o pa o le aai o Ierusalema. E tolu la ia faitotoa na au ai le faasoa i le lua vaiaso talu ai, e pei o le galuega ua amatalia. O le faitotoa muamua, o le faitotoa o Mamoe. O le faitotoa lea na muaʻi amata ai le galuega. Amata i le faitotoa o Mamoe. A o le fesili, aisea le mea ua omai ai Neemia amata i faitotoa lea? Amene. Aua a tatou o i mataupu e lua, ina ua taunuu Neemia ma le faigamalaga i Ierusalema, ae malu ifo le afiafi, ae malaga tama e alo e vaavaai ma vagavagaia ia pa o Ierusalema, po o a mai. Ae e le o le faitotoa lea na amata ai le tama, tama o Neemia. E ese le faitotoa na amata ai ona asia ma suesue e Neemia pa o Ierusalema. Amene. Ae amata ifo le galuega, ae amata le faitotoa o Mamoe. Ia le alii. E te iloa e, pau lava lea o le faitotoa na, na fai mai na faapaiaina. Amene. O le faitotoa muamua lea, o le faitotoa Mamoe. Ae na o le pau foi lea o le faitotoa na tofia ai ia le aufaigaluega e pei o Ositaulaga, Amene. Sa Levi, Faitaulaga. Ia le alii. Latou te galulue. Amata e tama ia le Amene. Ma latou faapaiaina. O le ata lea i e tau mai ai, e tasi lava le tatou ala i Malo. Tasi lava le faitotoa o mamoe uma. Ua na o ai? Ua na o Keriso Iesu, le tupu o le Malo o le Atua. Amene. E ai lava se isi a faitotoa i le Tama, ua na o Iesu. A o lea na amata ai le galuega. Praise the Lord. Faitotoa o mamoe. Amene. Galulue ai Sa Levi, Ositaulaga, Faitaulaga. O le faitotoa lona lua, fai mai o le faitotoa o i'a. The Fish Gate. Faitotoa o i'a. E i ai le talitonuga o le faitotoa lea e latalata i le, i le vai lea i, sami lea i Kalileia. Kalileia. Faigofie ai na sau tumu le. Ia, ae mai le faiva a au taia ma na agai sao mai le faitotoa lea. Amene. Ia, aua foi ia fetauaiga ma faatauaiga tausiga o aiga. Ia le alii. O i tatou te iloa ai, o le ata lea i faitotoa lea, o mea uma tatou te maua, e mai le Atua. God provides for us. Amene. E saunia, e tapenaina, e foaina mai e le Atua. Ia le alii. Ma e i ai foi tagata na atofaina e galulue le faitotoa lea. E le fesopoai faiva ma galuega. Galue lava le tagata i lana ia vaega. Manaia tele le plan a le tama lea o Nehemia. Ia le alii. Ma le faitotoa lona tolu lea na uma i le faasoa i le vaiaso na tea. O le faitotoa tuai. The Old Gate, o le faitotoa tuai. Ia le alii. E na whai o le faasoa. E te iloa oe, so o se tagata e manaomia le fesuiaiga. Amene. A tatou mananao e avea i tatou ma tagata e sili atu nai lo ananafi. Ia le alii. E manaomia le fesuiaiga. Le a le fesuiaiga? Sui mai le tuai agai le fou. Faitotoa tuai lea. Lea na uma le faasoa. E leai lava se mea fou i lalolagi. Amene. E pei ona molimau ai le Aposetolo Paulo, ua na o lea ia Keriso. Ia le Alii. Ia le Atua. Ia, o le afiafi la lenei, ua i ai le manatu, o le a faaauau ai i le galuega lea ua amatalia. Amene. Ae tatou te le i o la i fuaiupu e tolu a lau susuga feagaiga. Ia le Alii. Ia, pe ti i se mea manaia e toe fia pai e faitotoa ia tonu lea na ou faitotoa mamoe, faitotoa ia, ma le faitotoa atu ai. Ia, o lea e manuia lou loto le le talatalaina foi o le le upu a le Atua. A. Ia le. Ia le faitotoa muamua lea lea sa e talanoa ai, le faitotoa mamoe. A. Pei o lea e tele i ia le aufaitaulaga, a. Ia ma le au Salevi. A. Ia e e manuia le loto pei o i lea e mafua mai ai. A. Ia a vaai foi i le galuega tamaloa na fai o le tautu, le tautuaina. A, ia ae faafetai i le Atua e eseese lava polokalame a le Atua i le, Praise God, praise the Lord. I lea taimi ma lea taimi. A, ia ae talitonu e o lo o faaauau mai pea le i le ta mataupu e lau susuga. Ia le alii. Tele ia o galuega lea na tuua ai e Nehemia lana. Ia le alii. Ia le tofiga foi sa i ai. O le tu i totonu o le maota o le tupu. Ma tautua ma auauna le tupu e ala i le asuina o le uaina. Ia le alii. Ae ua sili atu i le loto o le tama o Nehemia. Pa ia faasinomaga. Ierusalema. Lea la ua amata le galuega. Ia le alii. Praise the Lord. Sau mai ai le mea lea na na nofo Nuuesea ma faatafea. Toe tuvae mai totonu. Ona o le galuega lea ua amata. Tolu pa ia po o faitotoa ia ua uma na Ia tatou vaavaai ai. I le fuaiupu le 13. Ia le alii. Ona i ai le isi faitotoa la ia. Fai mai o le faitotoa o le vanu. Ia le alii. Praise the Lord. Fuaiupu lea e 13. Faitotoa o le vanu. O le faitotoa lona fa lea. Amen. Ae a tatou vaavaai i le mataupu e lua, pei ona ou taua i le taimi lea na asiasi ai Neemia i, e asi le pa, o le faitotoa lea na amata ai le tama. O le faitotoa lona fa. Ia le alii. Faitotoa o vanu. Ae amata le galuega. E le amata i le faitotoa na muai ulufale ai tonu la. Ae amata mai le faitotoa o mamoe. Ia le alii. Praise the Lord. Talanoa le tagata e saili le Atua mafuta i le Ia le alii. Sau lava le plan, sau e matagofie. Ia le alii. Atoatoa, lava tapena. O le faitotoa la lea o le vanu, na tofia ai le tagata e igoa ia Anuni ma tagata Sanoa. Ke po o le ia lavea i kākou. A. Ke iloa au le ifo ma kākou i a. Ia. Ioe. Le faitotoa o le vanu. Ae o Anuni na tofia i e, e galulue le faitotoa lea. Sosoo, manatua la lou sosoo mai agai i le faitotoa lea tuai. Ia le alii. Amata atu loa la ia Anuni ma tagata Sanoa i le faitotoa o le vanu. Fai mai na latou faatuina puipui, ua latou faia faamau ma faamau faalava. Amene. O le pa foi lea na ati e tama ia, fai mai na oo lelei o i le faitotoa o le otaota. Mea na i i le fuaiupu e 13. Sau mai ai i le latou faitotoa le amata ai o le faitotoa o le vanu, seia oo i le faitotoa e soo atu ai, o le faitotoa o le otaota. Ia le alii. Ae lea ou te vaavaai atu i fai mai o tagata Sanoa. Ah, which e mafai ona ou faapea atu, po o le i tatou augatama i Ia le alii. I le i le faiga o le faitotoa lea. Ma o lea foi la le le mea manaia ou te mafai ona ou faapea i tatou. Leaga o le faitotoa o le vanu, the valley gates, e talanoa i le loto faamaualalo. Ia le alii. Praise the Lord. Ia, ua malamalama uma a tatou Samoa. E faale ikalesi tele le Samoa i le mea lea o le maualalo. Hallelujah. Amen. A, e, e sau foi le isi Samoa, faafesagai ma le isi Samoa, e malamalama lelei, e leai ma se se fia alu i lalo. Ia le alii. A o le faitotoa lea, faitotoa o le vanu, e te ui i le vanu. Amene. E talanoa i le maualalo. E talanoa i le faa maualalo. Amene. E te iloa oe, le savaliga ma le soifuaga lea tatou te i ai, le olaga faakerisiano, e ao i le kerisiano ona ui i le faitotoa lea. E a le faitotoa? Le faitotoa o le vanu. E galue i Anuni ma tagata Sanoa. Faitotoa o le vanu, o le loto maualalo. Ia le Alii. Praise the Lord. Ae te iloa oe, fai mai le aposetolo o Peteu, i muamua Peteu mataupu e lima, mai e tetee atu le Atua i e faamaualuluga. Amene. Ae foaina mai le alofa tunoa i e faamaualalo. Ia le Alii. O le mea lea, ia faamaualalo ai outou i lalo o le aao malosi o le Atua, ina ia faamaualugaina outou e Ia i ona po e tatau ai. Amene. O le faitotoa la o le vanu. Ia le Alii. E talanoa i le faamaualalo. Loto maualalo. E ao i le kerisiano ona ui i le faitotoa lea. Ui mai i le faitotoa mamoe, faitotoa o i'a, faitotoa tuai, fesuiaiga, faitotoa o le vanu, o le faamaualalo, o le loto maualalo. A o ai le faataitaiga lelei ia o le ata manino o le faamaualalo ma le loto maualalo? Fai mai Paulo i le Filipi mataupu e 2, a ua sasā atu o ia e ia lava. O fai mona le uiga o le pologa i lona fanau mai faapei o se tagata. O aga ia o le tagata loto maualalo lea ua tatou vaavaai. Amene. A o iloa o ia i ona foliga e pei o se tagata, ua faamaualalo o ia e ia lava. Ia le Alii. O le ata manino lava la lea. Amene. Ua anaana ua oo ina maliu, o le maliu lava lea i le sa Joe. Afai la na sasaa, ui mai le auala o le pologa, avea pei o le tagata, a o le tupu le tagata lea. Ia le Alii. Faamaualalo ae e ia e ia. Anaana seia oo ina maliu sa Joe. O ai la tatou o le a tatou le fia ui e le faitotoa lea? Faitotoa o le vanu. Praise God. O le faitotoa muamua lea. Le i le 13. Faitotoa o le vanu. Tatau na ui ai le kerisiano. A le susuga feagaiga lena. Ae tele le tulaga lea lea ua e faaataata foi le tulaga lea o le faitotoa lea. E faitotoa lea i lou ui i le vanu. A, e manino lava le aumaiga le, i le mataupu. A, pei o se ata lea e faaata mai i le, i le pologa foi sa i ai ia Nehemia. A, e taumafai e atinaeina pa i Ierusalema. A, ae faafetai i le Atua o le loto o lenei tagata. A, tele foi se aoga o lo o aumai ai foi i le, i le mataupu. A, pei o lea sa e talatala faavatiu. A, ia o lalo a maua ai malo. Ia la. Ia viia le Atua. Praise God. Ae o le, o le mea matautia la susuga. Ia le alii. O le faitotoa lea na amata ai ia le asiasiga a Nehemia. Nehemia. Ia le alii. Praise the Lord. E tau mai foi ia tatou. O le tama lea o Nehemia, se o le tama o le loto maualalo. Ia le alii. O le tama o matua maualalo. Faafefea ona tatou iloa le maualalo loto? Ia le. E le i avea le maota o le tupu na galue ai, tautuaina ai, maualuga, taualoa. E le i avea lea a mea e suia ai le taofi ma le mau o le tama. O latou o tagata filifilia. Ia le Alii. O Ierusalema o le laumua. Amene. O lona aiga ma ona augatama. O le loto maualalo. E faigofie ona talanoa i le vaega lea, a susuga. Ia, ia le Atua. Pei o lea e faaataata mai lava le tulaga lea o le, ia aua e, o se tagata, pe a vaavaai i totoa i ai i le mataupu lea ua e aumaia ma e, e maualalo tele le, le loto o le tagata. A, Ia. E tamaoaiga le tamaloa. A, Ia. E pei o le faiva lea o le tautua ai le tamaloa i totonu o le maota o le tupu. A, tautuaina. A, o le serve o lona matai. A, o se aoga taua foi lea ia te au, tuu ai la au i. A, e tau foi ona ou aoao foi pei o tulaga na aoao ai Nehemia. A, ia, e pei e faaata mai e pei o se pologa. A, le taumafai e, e atinaeina pa i Ierusalema. A, ia, a lea foi ua toe aumai le ata lea e faaali muamua mai. Pei o i lea sa taumafai e amata ai, ae ese lava fuafuaga a le Atua i le tagata. Ua le amata la i, a lea ua amata i o i le faitotoa o pa mamoe. Ae viia le Atua, lea foi ua aumai le, o le ata lea, lea ou te, e manuia ai lou loto. O le faitotoa lea o le vanu. Pei e, e sao lava lau Afioga i le Aposetolo, pei e faigata i isi tagata go le tulaga lea o le, o le toe omai o i lalo. Aisea? Leaga ua matietie le tamaoaiga. That's right. Ia, ae viia le Atua, tuu atu pea lau susuga. Ia le alii. O le faigofie ona talanoa i le mataupu lea o le loto maualalo ma le faamaualalo. Ia le alii. A o le upu tautino, o le faigata ia ona faatinoina e le Samoa. Ia le alii. Mafua i se a? Leaga e tupu lava le tagata ia i le mea e sau ai. I lona aiga. I lona aiga. Ia le alii. Ae tatou aumaia Neemia e fai ma faataitaiga. Moni lava le sau. Tatou aumaia le mau a Peteru e fai ma faataitaiga. Amene. Ma tatou aumaia le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso, o le faataitaiga sili lava lena. Ia le Alii. E ao foi la ona tatou iloa, ui i le vanu, po o le faitotoa o le vanu, o le faamaualalo. Amene. Leaga o le vanu e alu i lalo. Ia le Alii. Ia le, a le galulue ia ai, tamaloa nuu ma tagata Sanoa. Ia, kau la ka fiafia ai i le vaega lea. Praise God. Faitotoa muamua na, po o le faitotoa lona fa. O le faitotoa lona, lona lua o le faasoa. Ia le Alii. E i le fuaiupu e 14. O le faitotoa lena fai mai o le faitotoa o le otaota. Ati mai lava e Anuni ma tagata Sanoa le pa mai i le faitotoa o le vanu, oo mai i i le faitotoa o le otaota. Faitotoa lea o le otaota, tofia ai ia Makelia. O le igoa lena. Tama o Makelia le atalii o Rakapa. E galue ma vaavaai le galuega i i le faitotoa lea. O le tagata lea o Makelia, fai mai o le alii pule, o le matai. O ia o le pule i le tasi itu o le nuu lea o Petea Karema. Lona uiga o le matai po o le alii sili po o le taitai. Lea e gafa ma le vaavaaiga o le galuega la lea. o le faitotoa o le otooto. O le faitotoa lea, fai mai o le faitotoa e tupito lava lea i Ierusalema. O le faitotoa tupito lea i Ierusalema. Ma o le faitotoa foi la lea e pito ai i tua. O le tama la lea e tau o le faitotoa o otaota, o i e alu uma ai lava le lapisi, o le otaota, o le aai ma le laumua i Ierusalema, e ave sao le faitotoa lea, faitotoa o le otaota. The dung gate. E le se tamai galuega foi la na fai e nai tama ia, se tama o Mekalia ma le latou au galulue. Fai mai ua faatuina puipui, faia faamau ma faamau faalava. Ia lelei. O le faitotoa lea o le otaota. Aisea ua taua ai o le faitotoa o le otaota? Leaga e sau uma ai lava lapisi. Ia lelei. E te le vaai e alu se lapisi i o le faitotoa o le vale. Amene. E le alu se lapisi i le faitotoa o le mamoe. O mea tau otaota uma, o lapisi, o mea e le toe aoga, e ave sao lava i tua i le faitotoa lea o le faitotoa o le otaota. Amene. O le faitotoa foi la lea, e mafai ona ou faapea atu, e leai ma se matagofie e te vaai ai i le faitotoa lea. Amene. Ia lelei. E leai ma se mea matagofie e maua ma tatou vaai ai Amene. i le faitotoa lea. Mafua i se a? Leaga o le lapisi uma lea e ui. E fai foi ona faapea atu, o le faitotoa foi la lea, e le fia o ai nisi. Amene. E fai o le lapisi, a o le manogi leaga. Manogi. Ia lelei. Aisea? E ave uma ai i lapisi a le nuu. Ia lelei. Faitotoa o le otaota. O le a le ata le i mo tatou? Praise God. E tāua ona faamamaina i tatou. E tāua ona toeseina lapisi Ia lelei. o vaivaiga, o mea mamafa, o mea faalavelave mai ia te tatou. E ui lava la e leai se matagofie e vaai ai le faitotoa lea, e ui lava la e leaga le manogi, manu leaga le faitotoa, ae mafai ona ou faapea atu, e ese le tele ma le taua o le aoga o le faitotoa lea i le olaga ma le soifuaga faakerisiano. E tatau foi i le kerisiano ona afe ane i le faitotoa lea o otaota. Ia lelei. Afe ane a, afe ane aveese le mea mamafa. Amene. Aveese le agasala. Aveese mea faalavelave. O mea e leai se aoga i le tatou savaliga. O avega mamafa, o amoga mamafa, e tatau ona ui ane i faitotoa o otaota. Alofa. Amene. Malo le saunoa. Ia, faafetai foi ua manino lava le aumiga o le mataupu. E, o lo o manuia lava lo ta loto le tautalatalaina o le mataupu. Le faitotoa o otaota. Pei o i le lafoai uma i ai lapisi a Ierusalema. Ia, e pei e moni le saunoaga a lau susuga le aposetolo. E tatau lava ona tatou afe pea i ai. Leaga a talanoa loa lea e faitotoa otaota, ia, pe a tuutuu i ai i le loloto, ia o mea uma o le soifuaga o lo tatou ola ai, e le tatau mo tatou tagata ua faaolaina. Amene. Te iloa e o le amataga o le olaga e le i fananau mai loa tatou, tatou agai loa i totonu o le faaolataga. te iloa tatou na tatou ola uma i le olaga tuai. Pei e tuutuu la i le tulaga lea lea ua aumai i le mataupu le faitotoa o otaota. A, e i ai se isi o tatou na tatou omai loa ua paia loa. A, ae aoga le tatou o i, pei na saunoa lau Afioga i le Aposetolo, se i aveese atu, se i faamatuu atu i le lapisi latou ia. A, aua e moni le saunoaga a lau Susuga i le Aposetolo, a, e seasea e vaai e tu i luma le faitotoa lea. A tatou vaai foi la i Samoa, a, se i se tulaga foi lea po o se mea o lo o i ai se lua, a, pei e lafoai ai le i le lapisi ma le leaga, a, pei e tau faapena le i le mea lea e aumai i le faitotoa, e lafoai uma ai lava mea leaga, lea pei o lea na e taua, o se mea e sili ona manogi, ta te le fia oo i ai. A, ia ae faafetai foi, e aoga foi lau ta oo i ai, se i faamamaina. A, ia ae viia le Atua. A, i lona uiga, manaia foi lou oo i ai, a, i le faitotoa lea, se i faamatuu atu ai se avega ia ma mea foi le olaga tuai. A, e lafoai, a, ae se i aliali mai Keriso le, lea ia, lea e ola i totonu ia te oe, pei na, Hallelujah. Pei na fetalai ai foi ia le tusi a Paulo, a, o Paulo a ia e talanoa a Paulo ia mai, a ua maua Keriso o ota mea ia. Ia viia le Atua, faafetai i lau Afioga. Praise God. Na tonu lava ua e, oe oe lau susuga i le feagaiga. Faamamaina. Ia le Alii. Ae mai Paulo agaga maua ke o tau tau ma lau mea. Ia le Alii. E talanoa la i le faamamaina. Amene. Ae te iloa e le taitai mafai ona tatou o i le faitotoa lea o le faamamaina. Ia le Alii. Pe a tatou le agree ai i le faamaualalo ma le maualalo. Amene. Ave i sosoo a. Nganga pakatagi ia o kulivae i lalo i le faamaualalo. Ua tatau loa ona aveese loa. Aveese loa. Aveese loa avega. O tatau loa ona faamamaina. Ia le Alii. Faapaiaina. O le ata lena. Aleluia. Le momoli mai mo tatou. Amen. Sosoo a faitotoa o le vanu, o le faamaualalo, o le faitotoa o le otaota, Ia le o le faamamaina, o le faapaiaina. Upu foi la a le aposetolo lea o Paulo, e 2 Korinito mataupu e 7, fai mai ia e upu o Paulo faapea, ia tatou faamama ia te tatou i mea uma e leaga ai le tino Amene. atoa ma le agaga. Ia faaatoatoaina lo outou faapaiaina i le mataʻu i le Atua. Faamama Amene. ma le faapaiaina. Ia le Alii. O le aoga lena ma le taua lea. E mataga, e le matagofie, e aloalo ese tagata mai le faitotoa lea. A o le tele ia o lona taua ma lona aoga. Amene. Faamama. Faapaiaina. Ia le Alii. Toese. Amene. Avega mamafa. Praise the Lord. Ia le Atua. Ia le Alii. Faafetai i le agaga o le Atua lona fesoasoani mai. Ah. E, o le faamamaina o tatou e, o le upu lava a le Atua. Praise God. E faamamaina ai tatou. O le a mea uma tatou te ola ai. Ah. E moni lelei le saunoaga a lau Afioga i le Aposetolo. Ah. Leaga e foi mai lava e faamaualalo. Ah. Faamamaina loma oe. Ah. Aua po o le a le fai mai e faamamaina oe, ae afai e te le loto maualalo, e maimau lava le taimi. Ah. A le taua o le upu lava a le Atua, e faamamaina tatou. Ah. Faamamaina tatou i le upu a le Atua, leaga o le upu a le Atua, ma e tala le Tusi Paia, ua tea ma le otaota. Ah. Ia le Atua. Praise God. Viia le Alii. Amene. e manaomia e le kerisiano le ola faamama ai. Ia le Alii. Ola faapaiai. Fai mai o le meli. Amene. O le Atua o le meli. Ia le Alii. O le auro. Amene. E ao ona tatou agai atu i le faitau atu. Leaga e tofu lava tatou ma mea mamafa. E tofu lava tatou ma mea faalavelave. Ia le Alii. Ae tatou ia nei ia i le faitotoa o lo o galulue ai si toeaina o Malikia. Ia le atu. O le faitotoa mulimuli a lau susuga lenei. Ia, ia le alii. Fuaiupu 15. O le faitotoa lea, e taua o le faitotoa o le vaipuna. The Fountain Gate. O i la i le faitotoa lea, tofia ia le tamaloa e igoa ia Saluna. O le atalii o Kolukose. Kose. Fai mai foi o le o le isi foi lea alii e alii sili e pule i le isi itu o le nuu o Mesepa. Lona uiga e le o ni tamai tagata ia e tofia e Neemia Ia le alii. E vaavaaia galuega ia i vaega taitasi, stations, different stations. Ua latou faatuina puipui, faia faamau ma faamau faalava, faia ma le pa o le vailepa. A, lona uiga e i ai le, e i ai le vailepa i Ia le alii. Le mea lea i ai le faitotoa lea, fai mai na kava foi e kama le pa. Amene. Tagata lea o Saluna ma lana vaega ma le latou foi augalue. O le faitotoa o Vaipuna. O e maua mai le ata lea Samoa aemaise foi lau uso Kerisiano. Sau lava mai le faitotoa o le vanu. Amene. Palapala. Sau i le faitotoa o le otaota. Namuleaga. Amene. Ae oo mai le faitotoa lea e faauma ai le faasoa ma le polokalame i le afiafi. Faitotoa o le vaipuna. Ia le Alii. Ke ofo, taimi e matua manaomia le mea tau vai. Pe a e ui mai faitotoa ia. Manaomia sina faasusu. Ia le Le vai. A le galue ai le malo sa luna ma lana vaega au galue. O le vai a ia, o le ata lea o le Agaga Paia o le Atua. O le vai inu. A. Manatua e eseese uma faaaogaina o vai, o le vai. Amene. O le vai e inu. O le ata lea o le Agaga Paia o le Atua. Inā i Ioane lona mataupu e 7, o lo o i ai upu faapea Iesu. Afai e fia inu se tasi, inā sau ia ia te au e inu ai. Upu ia Iesu. O se faatuatua ia te au, e faapei ona fai mai ai o le Tusi, e tafe mai o vaitafe mai totonu ia te ia, o le vai, o le ola lea. O le vai la e inu, o le ata o Agaga Paia. Ua fetalai atu o ia i lenā upu i le agaga e maua e i latou ua faatuatua ia te ia, auā o ona pō ia e le i maua ai le Agaga Paia, auā e le i oo Iesu i lona malu. O le vai e inu, o le ata lena o le Agaga Paia o le Atua. Praise God. O le vaipuna lea ua tatou i ai. Amene. Faitotoa o le vaipuna. O le vai faamama, cleans, wash, o le ata la lea o le upu a le Atua lea na talanoa ai lana upu. E lelei. o le vai e faamama. A faitotoa lea na tatou i ai e manaomia faamama. Le upu a le Atua. Ae fai mai i le Efeso mataupu e 5, mai Paulo, ina ia faapaiaina ai, ina ua faamamaina i le faataeleina i le vai atoa ma le upu. O le vai la e faamama, o le upu a le Atua. Praise God. Manaomia le vai i le. Pe a e ui mai faitotoa ia e tolu le no ta pai ai i le afiafi. Ia le alii. Faitotoa o le vanu, faitotoa o taoto. Faitotoa la lea, na o le vai lava le mea ua manaomia. O le vai e a? O le vai e inu taumafa, agaga paia, ma le vai e faamama, faataeleina, o le upu a le Atua. Mai Iesu lona mataupu, i Ioane lona mataupu 15, Ua uma ona faamamaina outou i le upu na ou tautala atu ai ia te outou. Praise God. E faamama la tatou faapefea? E faamama i le upu a le Atua. Amene. Ia le Alii. E faamama i le Afioga Paia a le Atua. Ae te iloa oe, o le ata lea e tau mai i i, o Iesu, Ia le Alii. O ia o le puna o vai ola. O ia o le puna o vai ola. O vai uma e puna mai, e tafe mai ia Iesu, o le ola. Ia le Alii. Talanoa i le ola. Praise God. O le faitotoa la lea, e mafai ona ou faapea atu, o le faitotoa e faatumu tatou. Drink it. A lau susuga. Ia le Atua. Taumafa. Ia le Alii. Faatumuina e le Agaga. Amene. Paia. O le faitotoa o le vaipuna. Ia le Alii. Amene. Ia, ia le Atua le faasoa mai o lana auauna. Talitonu lava ua manino ma malamalama le aumaiga foi o le ta mataupu. E manuia lava lo ta loto i le aumaiga o le mataupu o lenei afiafi. Ia, pei o lea ua tapai i le faitotoa mulimuli. Talitonu foi o lea ua manino malamalama le aumaiga foi o le o le mataupu. Pei e le sa e aumaia atoa lava ma faata mai le ia Iesu. Pei o le ata atoa lea o le faitotoa o lo o aumai ai le vaipuna o le ola. O le ata foi o lo o i ai le Agaga Paia. Praise God. O lo o i ai Iesu mea uma lava. Aua o ia lava o le ala, le upu moni ma le ola. Pei o i, o lo o i ai le atoatoa o mea uma. O lo o ia Keriso Iesu. O lo o i ai le, le faauuga o le Agaga Paia o le Atua. Ia a talanoa i le vai, e talanoa ia Iesu. O le ata foi o le Agaga Paia lea ua aumai. Ia pei o le ata o le upu lea ua aumai o le faamamaina. Ia, le gata foi i lea, lea ua faatusa i ai ma faata i ai i le faitotoa mulimuli, tatou te fia feinu i le Agaga Paia o le Atua. Aua a faatumuina tatou i le Agaga Paia, tatou te mafai ona tatou iloa uma lava mea uma. Amene. E e le talitonuga foi lea, e le le e mea le tala a le Tusi Paia, e le mafai ona iloa e le tino mea a le Agaga, ae mafai e le Agaga Paia o le Atua na malamalama i le tino. A, pei e faapena le ata le momoli mai i le ta mataupu. Ia o lea foi ua manino le faamalamalama mai e lau Afioga foi i le Aposetolo. A, ia, e i ai foi taimi e ta te manaomia le vai, ia, pei e ta te, ta te kofu lava i le Afioga a le Atua. Ia, lea ua e aumaia ma tala, ma faata mai Iesu, a, o le ata atoa le, a, e e, e malie ai lota manao i mea lelei. Ia pei o le ata atoa lea o Iesu, ia o le ata lea o le faitotoa o Vaipuna, o le Agaga Paia o le Atua. Ia, faafetai i le Atua. Ia, tuu atu i lau susuga le Aposetolo. Ia le alii. Faafetai i lau susuga feagaiga. Nai. O le tulaga tonu lava lea na na ne i faatamala ai le fafine Samaria i le Amene. Ina ua laftaia'i ma faasoa Iesu i le vai lea. O le vai o te avatu. Amene. E le i na matuai tagolima-lua le fafine lea i le avanoa lea. Aisea? Ia le Alii. E fakaamilo le fafine ma le galala. Amene. Galala. Ae o le fesoasoani ma le faamanatu ma te faafetai ai i le Atua i le lana faailoa mai i tatou e tatau ona faatumuina i tatou. E na tatau ona ia te tatou le galala lea. Galala le i le vaipuna. Iesu o le na te aumaia le vaipuna. Amene. Ia le Alii. Faatumu. Leaga e tele ia penefiti e maua pe a faatupuina i tatou e Ia le Alii. E le Agaga Paia o le Atua. Pei ona saunoa lana auauna. Amene. Ae ou te iloa o le a faapau mai i i faasoa. Ia le Alii. A na ma lou avatu le avanoa i lana auauna e sana faamalosi faaiu ai faauma ai le tatou polokalame. A o le faitoʻi e tolu. Ia le Alii. Faamaualalo, faamama, faatumuina. O stages uma foi ia i lou taofi lau susuga Ia le Alii. E ao i so o se kerisiano ona ui ai. Amene. O le faitotoa o le faamaualalo, faitotoa o le faamamaina, faitotoa o le faatumuina. Praise God. Ia i ai pea le galo. Amene. Tatou galo. Ae faafetai au ia i le maualalo o le loto o lenei tama o Neemia. Ia le Alii. Ma le naunautaiga ma le sogasoga se lona loto se i. Amene. Toe foi. A le maua mai se feau aoga mo tatou. Ia le Alii. Le ata lea. Leaga o le ata lea e le i maua gofie. Amene. Leaga agapogi ai le tama. Na tagi auē ai le tama i luga o le Atua. Ia le Alii. Na tuitui ai e Neemia le lagi. Amene. Ae aumai le ata, e tatau foi ia ona run ai tatou Ekalesia. Amene. O faigamalo i le ata lea. Ia le Alii. Tofi, ua i ai se tagata ma lana tofi. Amene. Ma lana matafaioi, ae le feai. Ae tasi lava le auga, o le pa. Ia le Ia Alii. tu le pa. Ia faamalieina le finagalo o le Atua. Ia le Alii. Praise God. Faamaualalo, faamamaina ma le faatumu. Ia le Alii. Faamanuia le Atua i lou finagalo e atu atu nei avanoa i lana auauna e faauma ai le tatou polokalame faaaloalo. Ia, viia le Atua, talitonu o lea ua e, ua e faafofoga o lea ua malamalama le, le aumaiga foi o le feau, o le laai o le tupu. Ia, talitonu e ua nofo fale ia Satuiamaa i lau faafofoga foi ia ma le mamalu o si o tatou atunuu, aemaise foi i le aiga o le Faatuatua. Ia, ou te iloa o le a faagata mai i, ae lau faaiuina tatou i se tatalo. Praise God. Jesus. Faafetai tele Agaga Paia. Ua malie upu i o matou gutu le Atua. Amene. Praise God. Ona o mea lelei ua e aumaia le Atua ua matou talanoa ma matou talatala le Atua lou lelei e ala i lau upu faauuina le Atua. Auala mai le Atua lau aposetolo le Atua. Le Atua aua ne mavae le ua o au faamanuiaga. Suauu manogi le Atua le fagu Tama. Lau faauuga ia te ia Tama. I lau upu lo matou Atua. Le Alii e, alofagia le Atua lenei afiafi. I le faafofogaaga le Atua o lou atunuu le Alii e. I lenei afiafi le gata foi lea o le aiga o le Faatuatua Tama. Momoli atu i maota ma laoa le Atua. I le laoai o le Tupu le Atua. Lau feau lenei aso Tama. Le Alii e, faafetai mo lau upu i lenei aso. Ua matou feinu, ua matou malilie, ua matou aai, ua matou maona Tama. Foi pea ia te oe lou viiga, tumau maia le Alii e, lo matou faatauvaa. Ona o Iesu, lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene, amene. Soifua ia Samoa. Amene. Ia lelei. Ua e tai fofo i uta Malo afua ua maua Le Atua ua faafetai tele Ua sapaia fatua eleele Le laulau sasaa o le faiva Le soifua lea ua mataina Ua tini pao le uto Malo tausala Ua e tai fofo i uta Malo afua ua maua Le Atua ua faafetai tele Ua sapaia fatua eleele Le laulau sasaa o le faiva Le soifua lea ua mataina Ua tini pao le uto Malo tausala Aue Aua lava ne ia te i matou i o vae A ia tuuina atu ia oe le viiga Ma le mamalu Aua o oe o le tupu o tupu Le mataisau oe o mea uma Ua papatiso ai le Metotisi I faamanuiaga Malo o le masuisui Le faatoatoa i le galuega O lea ua toe nei o se aga Taunuu tamoomooga I le faitauga o le 2000 Le 2000 tausaga o le alofa Samoa se i sisia e ia Le fua o le saolotoga Malo o le masuisui Le faatoatoa i le galuega O lea ua toe nei o se aga Taunuu tamoomooga I le faitauga o le 2000 Le 2000 tausaga o le alofa Samoa se i sisia e ia Le fua o le saolotoga Aue Aua lava ne ia te i matou i o vae A ia tuuina atu ia oe le viiga Ma le mamalu Aua o oe o le tupu o tupu Le mataisau oe o mea uma Ua papatiso ai le Metotisi I faamanuiaga Aua lava ne ia te i matou i o vae A ia tuuina atu ia oe le viiga Ma le mamalu Aua o oe o le tupu o tupu Le. Le mataisau oe o mea uma Ua papatiso ai le Metotisi I faamanuiaga.